Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i gwblhau cwestiwn sydd yn gofyn iddyn ni gyfrifo cyfanswm bil trydan. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma. 1 chwarter roedd darlleniad presennol mesurydd trydan Mrs Lloyd yn 24,856 ac roedd ei ddarlleniad blaenorol yn 23,214. Mae'r cwmni trydan yn codi 19.8 ceiniog yr uned ynghyd â thal sefydlog o 43.50. Ar ben hynny, ychwanegir treth arwerth at y bil yn ôl y gyfradd 500. Darganfyddwch gyfanswm bil trydan Mrs Lloyd. Iawn. Nawr i gychwyn y cwestiwn yma, dyn ni angen gweithio allan faint o unedau o drydan mae Mrs Lloyd wedi ddefnyddio yn ystod cyfnod y bil. Mae'r frawddeg gyntaf yn deithio ni fod y darlleniad presennol yn 24,856, o'r blaen mi oedd o'n 23,214. Felly, i weithio allan y faint o drydan sydd wedi cael ei ddefnyddio ar gyfer y bil yma, dyn ni angen gweithio allan y gwahaniaeth rhwng y ddau rif yma. Felly, y swm gyntaf i wneud, a mi wnawn ni ddefnyddio cyfrifiannau i wneud hyn, ydy 24,856 tynnu i ffwrdd 23,214. Nestyn cyfrifiannau allan, yna yr ateb i hyn, 24,856 tynnu 23,214, byddai 1,642. Felly dyma sawl uned o drydan sydd wedi cael ei ddefnyddio ar gyfer y bil yma. Na mae cwestiwn yn deithio ni fod y cwmni trydan yn codi 19.8 ceiniog am bob uned o drydan. Felly, os dyn ni wedi defnyddio hyn o unedau, yna cost y trydan bydd yr 1,642 o unedau dyn ni wedi defnyddio. Pob un ohonyn nhw'n costio 19.8 ceiniog. Felly drwy liosi 1,642 efo 19.8, dyn ni'n cael cost y trydan 32,511.6 ac mae hwn mewn ceiniogau. Nawr, mewn unrhyw gwestiwn, ydych chi angen penderfynu os ydych chi am weithio mewn ceiniogau neu os ydych chi am weithio mewn punnoedd. Nawr, yn y cwestiwn yma, dwi am penderfynu gweithio mewn punnoedd. Felly nawr, gan fod y pris yma mewn ceiniogau, dwi angen newid yr ateb yma i fod mewn punnoedd. A gan fod yna 100 ceiniog ym mhob punt, i newid hwn i fod mewn punnoedd, dwi angen rhannu'r rhif y 32,511.6 efo 100. A wedyn mi gael yr ateb mewn punnoedd. Felly mae'r ateb ar y cyfrifiannau gyda fi, mi wna i rannu hwnna hefo 100. Felly mewn punnoedd, mae gyda fi 325 punt. Ac yna, i weithio allan sawl ceiniog ydio, dwi angen talgrynu yr ateb yma i 2 ledegol neu i'r geiniog agosaf. Mae'r 6 yn fan hyn yn y trydydd lledegol yn achosi i'r 1 wrthiochr newid i 2. Felly, cost y trydan ydy 325 punt 12 ceiniog a dwi wedi talgrynu hwnna i'r geiniog agosaf. Felly dyna ni cost y trydan, ond sylwch yn ôl at y cwestiwn yn nawr, mae gynnu fi tal sefydlog o 43.50. Na mae rhaid fi dalu hwn dim ots y faint o drydan dwi wedi ddefnyddio. Felly be dwi angen ei nesaf ydy ychwanegu i cost y trydan yn fan hyn y tal sefydlog. Felly swm adio 325.12 ceiniog, adio'r tal sefydlog o 43.50. Defnyddio'r cyfrifiannau i wneud y swm yna. Mae gen i fi 325.12 adio 43.50 ac rwan mae gen i fi 368.62 ceiniog. Brawddeg nesaf y cwestiwn ydy hyn. Ar ben hynny, ychwanegir treth arwerth at y bil yn ôl y gyfradd 500. Y dasg nesaf felly ydy gweithio allan 500 o'r rhif yma ac adio fy mlaen i'r rhif yma. Mi wna i wneud hynna drwy gychwyn efo'r 368 punt, 62 ceiniog, a mi wna i luosi fo efo 500. Felly mae gyda fi yr rhif yma ar y cyfrifiannau yn barod, mi wna i luosi fo efo 5 y cant.
Ac felly dwi'n gweld y fan hyn fod gynnu fi bris, y treth a'r werth ar gyfer y bil yma, 18 pint, ac eto dwi angen talgrynu hwn i ddau ledegol i'r geiniog agosaf, fel mynd i fod 0.43 i'r geiniog agosaf. Hwn yw'r treth a'r werth ar gyfer y bil yma. Ac i orffan, i atab y cwestiwn i hun, darganfydwch gyfanswm y bil trydan, dwi angen ychwanegu nawr y treth a'r werth at yr is gyfanswm y 368 pint, 62 ceiniog gynt. Felly, y swm olaf, swm adio'r treth a'r werth ymlaen. Defnyddio'r cyfrifiannell i wneud hyn, 368 pint, 62 ceiniog, adio 1843, ac y cyfanswm terfynol ar gyfer y bil trydan yma fydd 387 pint a 5 ceiniog. Rhowch chi gynnig ar ei hun nawr. Dyma ni gwestiwn tebyg sydd yn gofyn i chi gyfrifo bil trydan rhywun arall. Ar ôl i chi estyn pensel y phapur allan a rhoi cynnig arni hi, efallai wedyn sy'ch chi'n hoffi cymharu'ch ateb chi yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.